Bon nochi, bon nochi. Bon nochi na tur nos um, siguidónan tambe. Felis anochi, bon bini na otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Awe djaweb, djarason, siman ta parti na dos am. Ya mi ke pa yega djawebs kaba. Pero nos ta ei. Felis anochi, bon nochi i bon bini. Awe ta djeshete di januari 2024. E edishon aki di Den Ambiente ku Louie Louie, naturalmente pa kortesia di Ofisina di Turismo, CTB, Flow Business, Fun Miles, Nagico, Curinde i tambe Cyrell su Aesthetic Center, situá aki den Santa Elena. Awenochi! Den nos programa di awenochi nos tin komo invitado grupo di karnaval Viceversa, Juffrouw Leticia Picus t'ei den studio huntu ku nos pa nos bai kombersá kuné un djis aki, pero promé k'esei naturalmente ban duna inisio na e programa di awenochi Den Ambiente ku Louie Louie. I nos ta kla pa den forma i nos bai duna inisio tambe na e programa di awenochi. Naturalmente prome ku nos start nos kier a kompartí ku bo tambe dos entrevista ku a keda sostené djadumingu dia di inskripshon di Festival di Tumba. Nos a kombersá ku Edion Boy. Edion Boy tin un tumba ku un título masha pekuliar mes ei i nos ta ban kompartí e entrevista huntu kuné. Ku nos ta sostené ku Edion Boy, inskripshon i tumba 2024. Edion Boy, popularmente konosí komo Loloy. Edion, Festival di Tumba a basa un joke riba retnan sosial, pero al final awe e kos a bira serio. Sí, den, na promé lugá, danki Luis, danki na bo televidentenan. Sí, e kos a ta un joke, pero Den un weekend e cos a bira hopi serio, anto a tami aki. Ba duna hende, laga nos bisa, chens pa crea rondó di loke pa abo tabata un joke. Si, si. Si, pasobra como e cos a pasa den mi cabes, mi di, ami bisa, pasobra eigenlijk a sali dos video, anto e videonan ei ta ta coy dos aña pasa. Anto mi a bisa cu eigenlijk lo mi ta tin un, pero mi ta sa cu mi no ta bay tumba. Pero ora e video bai rond, anto maya un entrevista cu Danger. Sí, tambe. Sí, anto e coi a bira e cos mi ta kere e druppel pa bisa no, e coi a dal hopi duro, mi a keda hopi hende acerca mi cune, anto mi a dicidi di bai. Ken al final a compone e tumba, ken ta areglista y cu cua banda? Bon, e composicion Ta ey tras ami cu Marvin Snijders cu Edion Boy ta compositor di letra y melodia anto e grupo ta Catipa si si cu Catipa mi ta bay esey ta e si. Ba a cuminsa tende bo pieza caba mas o menos kico e den ki direccion e ta bay kico e cos ta ta un basilon un kick. Kon abo ta mira? Sí, no, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta un historia, no? Kon un hende ta konta kiko a pas'é, anto na final e ta bira un kek. Sí. Ki dia boso anda kuminsá ensayá? Mi ta kere den e siman aki, e siman aki. Sí, no tin mas dia, no? Ke men, ora ku nos ta bezig ta atendé kaba ku e, e letranan, anto pa nos kuminsá mesora. Tur klas éksito. Danki. Sòru pa bo ta ei tras. Sí, bo tambe. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chippyland. Apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, Be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S 21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Ke pasa? Let's tag the island next. Awo. Esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa boso. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi sene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. I nos ta bek ku laga nos bisa inicio dje programa pa loke ta trata awe nochi. Awe nochi nos tin manera nos a indica for di inicio di e programa nos tin Leticia Picus di Grupo di Carnaval Vice Versa Ku ta e presente den studio ku nos. Nos ta e kombersá awe bo ta basta informashon over di e grupo aki ku ta un dje gruponan konsiderá grandi pa loke ta trata Karnaval di Kòrsou. Leticia, bon nochi, bon bini. Bon nochi Luis, bon bini. Danki pa e invitashon. Bon bini na bo televidentenan tambe òf esnan ku ta sintonisá e live aki. Pa nos ta un plaser ku un bes mas Vice Versa por ta akinan serka bo den e programa Den Ambiente ku Louie Louie. Leticia ta un di nos eterno reinanan di carnaval. Lè mi lè mi but'el asina como state como statement asina pasobra bo a participa na carnaval pero bo a keda involve cu carnaval despues tambe ke men bo no a participa a gana anto she's gone. No, Exactamente. e t'ey. Mi t'ey for di mucha chikito bo por bisa eigenlijk mi a participa na carnaval. Cu mi sinku aña mi a cuminsa cana den grupo di carnaval e tempo y Sonrisa. Mi mama tabata un di e lidernan e tempu ei. Anto despues mi mayornan tambe eigenlijk tabatin grupo di karnaval grandi pa sinku aña, grupo Guaca. I despues ora ku Guaca a stòp di bai, ami ora ei a wòrdu hopi enbolbí den loke ta trata Tiener Parade, komo ku mi tabata bai mel, mi a sali mis mel na 2000. Shete, Anto ya, ora mi a bira grandi e oportunidat a presentá pa mi por bai partisipá komo reina di karnaval grandi. Mi a tuma esaki mesora i mi a ser koroná na 2013 representando Vice Versa den e kaso ei tambe. Den e kaso ei tambe. Kon e klik ku ku Vice Versa? E reinanan dje tempu mester Tabata tin representá pa un grupo òf algu asini? Bo sa na 2013 e organisashon ku a tuma tur loke ku ta organisashon di elekshon di reinanan over a adaptá hopi kos. Por ehèmpel un di e promé adaptashonnan tabata ku bo por tabata un partisipante i ta mama alabes. Den pasado esei no tabata por pa motibu ku hopi bes nan ta bisa ya mamanan no por a asistí na tur kompromisonan ku nan tin ku kumpli kuné. I e ta laf, e ta laf pa bo tin un reina i debí na ku e no tin por ehèmpel òpas pa su yu, e no por tene sierto aktividatnan. Pero e organisashon e tempu ei, MOC, bou di guia di Juni Aniceta, a eliminá e regla ei, anto mi kier a bai kompetí pasobra ya mi a bira mama na un edat hóben, pero mi no por a kumpli ku e soño di. partisipá mirando ku e regla ei tabata ei. Anto huntu ku ne eigenlijk MOC no tabata eksigí ku bo mester tin un grupo di karnaval ku bo ta representá. Pero mi a pensa tòg ta great si bo tin e support sigur pa loke ta ora bo tin ku bende bo karchinan si bo tin hendenan ku bo sa bo por konta ku nan sosten pa ku e benta di karchi anto mi a aserká Louchi. Mi a bisa nan mi intenshon di partisipá. Nos a hiba un kòmbersashon one on one huntu ku ne, su kasá i e demas miembronan di direktiva e tempu ei. Nan a mira potenshal den mi i nan a duna mi oportunidat di karga e nòmber di Vise Versa. Dus eigenlik dia ku mi a partisipá mi no tabata un miembro eksistente, pero nan a duna mi oportunidat di representá nan, anto ya dignamente saka nan kara tambe durante di elekshon. Ah, esei ta great hom. Sí. Awor ba pa vice versa mes. Yes. Awor ki bo ta bosero di e organisashon. Korekto. Mi ta bosero di vice versa. Vice versa eigenlijk a kuminsá partisipá na Karnaval di Kòrsou na aña 2009. Dus e aña aki ta bira eigenlijk nos ta kumplí dieseis aña di eksistensia, pero si nos kita e dos añanan ku no tabatin Karnaval debí na Covid, bo por konta e ora ei riba dieskuater aña di partisipashon pa loke ta trata Karnaval di Kòrsou. Ora bo mira atras kon Vice Versa lanta i awor aki kon e e grupo ta ta un un desaroyo total bo tin pa loke ta trata un grupo di di karnaval ku a start na un punto i awor aki ta un dje gruponan grandi di karnaval di Kòrsou i ku hendenan kanti kai ta para warda grupo yega. Esei ta bèrdat. Vice Versa a sa di ku e kurason di hopi hende. Tene duru na dje. Anto mi ta kere esaki tin di haber vooral pa e manera kon nos ta bai om ku nos miembronan. I no e miembronan so, nos tin hopi siguidó, hopi fanátiko ku ta gewoon hendenan ku ta wak karnaval, ku ta para warda ansiosamente vise versa pasa pasobra nan ta bisa e euforia ku nos ta pasa kuné ta kontagioso. Anto mi ta kere si bo laga e miembro sinti el e parti di bo, Eigenlijk mas bien manera un famia bo ta bond ku nan i nan ta bira loyal na bo sin ku eigenlijk nan mes a para ketu na dje. Anto esei ta e sekreto di Vise Versa. Nos ta purba krea un komunidat bou di nos miembronan ke men ku ora bo yega serka nos na sede no tin un separashon entre direktiva, marketing team, esan ku ta traha riba paña, esan ku ta kue midí, pero sino fi ora bo yega bo mester por sinti ku hey, Mi ta parti di loke ku ta vice versa huntu nos ta forma e totalidat ku ta bai buta e show den kayanan di Kòrsou. Anto e persona mester por sinti tambe ku si mi kier bin duna un man na sede e wikènt aki mi por kana yega libremente paso lo e wòrdu apresiá i no ku mi mester sinti ku no si mi bin podisé mi no ta Riba wòrdu afsprak. risibí. Korekto, esei no ta e kaso serka nos. Souiso. Pa sierto kosnan bo tin ku traha si afsprak debí na e kantidat di miembro ku nos tin, por ehèmpel pa ora di kuemidí bo tin ku traha afsprak, anto tambe e parti di repartishon di trahe nos ta purba tòg tene den sierto orarionan pa evitá ku bo ta haña akumulashon di hende ku ora ku bo tin ku entregá paña kisas hende ta bai bin bèk realisá nan no haña tur kos, dus pa bo tin un mihó monitoring riba e proseso i pa evitá ku sierto kosnan no ta kana komo debe ser. E ora ei bo ta us'el, pero verder eigenlijk vice versa ta gewoon un di dos kas pa nos tur ku ta miembro. Anto e aña aki tambe nos a purba enfatisá riba esei dos dor di publiká riba nos social media ku miembronan ta bon biní pa bin duna un man riba tur e dianan ku nos sede ta habrí. Ora ku mi wak e e konsepto di bosan grupo pa esnan ku podisé no tin e e konsepto di vice versa bon, Bosnan ta, segun mi, un dje promé gruponan ku a bini ku tin un, laga nos bisa, un variedat di trahe ku bo por skohe for di dje. Esei ta Despues bèrdat. dje nos a mira ku sobrá gruponan a kuminsá ta traha tres, kuater, sinku, seis, pero segun mi bosnan ta ta buta nan na lèter, segun mi ta ta Sí, mei dies ainda. diesun, mei dies diesun trahe bosan tin. Sí. Kon, kon. Debe bisa asina aki, kon e tim ku ta traha riba diseño ku esena ei ta ta para ketu pa por kumpli ku deseo di, lèt mi bisa asina aki, kada un format di kurpa ku tin. Sí, laga mi bisa bo asina aki, pa kuminsá e nòmber Vice Versa mes ta para pa e opshon, so Vice Versa ke men eigenlijk. Tur dos banda, of di aki pa aya, aya pa aki. E parti di mix and match ta locual cu e nomber dus ta para p'e. Asina Vice Versa a cuminsa na 2009 ke men di caminda cu tabatin e e trahenan, e diseñonan ta wordo presenta pero cu e miembronan tin opcion di mix and match. Anto esey a keda asina te cu dia di awe. Segun mi na 2017 na aña cu nos a bisti na Believe in Your Kingdom tabata e aña cu el a bira echt, nos a bira echt e trendsetter di esaki. Cu nos mes a mix and match masha hopi di e pañanan anto saca nan como model manera bo ta bisa A, B, C, D, E. Anto el a bira bekend cu ok, dus vice versa si mi ta gusta e parti ariba di e model A mi por combine cu e parti abou di e model D por ehempel. Di moda cu e hende ta sinti el e tog Kómodo. Riba dje nos un grupo ku nos no ta diskriminá figura, dus aparte di duna vários diseño, vários posibilidat ku e hende por skohe for di dje, nos ta laga e persona mes disidí pa su mes kua ta e trahe ku e ta sinti el e kómodo pa bai marcha kuné. Bo ta tende hopi bes miembronan ta yega serka nos, Sí, mi tin e. Shape aki pero na otro grupo nan a bisa mi ta cos largo so mi por bisti con e ta acerca bosan sowiso nos ta bisa e persona wak abo mester ta sinti bo comodo cu e paña cu bo ta bay bisti di experiencia nos por bisa bo cu por ehempel un short por lora bay un tiki ariba un panty si ta keda para of un cason largo bo tin cu tene cuenta cu kisas ora cu bo tin cu bay baño tipo di cos asina por ta un tiki vervelend Ke anshamentu ta? Juist, dus bo ta duna e hende No bay cierto den pito. Sí, bo ta comprende pa evita desgracia. Dus bo ta splica e hende kico ta tur e factornan cu e tin cu tene cuenta cune, pero nos ke pa e persona una bes cu e ta paga e sintiele Cómodo y contento cu locual cu e ta bay bisti. Juist. Dus ja, eigenlijk esey ta e manera cu nos ta trata nos miembronan, anto bo ta mira cu nan ta echt aprecia'le tambe. Amo cos cu mi a yega di ripara pasobra mi a yega di haci reportahe ora di entrega di paña ke esena y tent, mi a bay un dje dia ney, anto bo ta mira cu e e ambiente ta, laga nos bisa asina ki trankil, super jolly, ke men tur hende ansioso pa nan haña nan paña ke cosnan ey, tur cos bo ta y nan nan cla pa haci entrega di dje di un forma Organisá esei m'a mira, anto mi mi a apresiá esei semper, pasobra mi ta bisa wan bo asina ki bo mester, bo sa hende bin, hende ta bin trankil sin ansha ku podisé m'a lubidá algu pasobra tur kos tin nan pa paña. Kon bo ta manage sali di un grupo di laga nos bisa tres shen hende, anto bo ta bai yega te na un kantidat segun e bosan a laga nos bisa frei mil nuebe shen nuebe shen algu ei kon kon e koe un segun e koe ta fásil no. E no ta fásil e ta un sintimentu mixto e sintimentu di hey bo a bira un icon ku hendenan kier ta parti di dje Di otro banda bo sa ku bo ta un grupo ku semper a kumpli ku entrega di trahe na tempu, trahenan riba kalidat, ke men trahenan ku bo no tin kosnan ta lòs segun e hendenan ta marchando. Anto dus kon pa bo bai mèch awor mantené e kalidat ei kaminda ku e grupo a krese manera bo mes a bisa bira tres bes mas grandi. Kasi. Mi ta kere e koordinashon, e taakverdeling, e konfiansa den ora ku bo ta delegá responsabilidat serka kada un di e poppetjesnan importante den e grupo. Esei ta importante pa bo por sòru pa bo por mantené manera nos a mantenéle semper. Paso, danki Dios nunka visa versa no a hañ'ele den e problema ku trahenan no tabata kla, kosnan tabata wòrdu entregá no kompleto, ni tampoko ku Marchando hendenan tin problema ku kosnan ta lòs for di nan paña. Dus mi ta kere e parti ei, e parti di konfiansa den nos tim ta algu ku ta hunga un ròl hopi grandi. Anto e sintimentu di responsabilidat tambe ku na momentu ku bo wòrdu konfiá ku un onderdeel, zòrg pa bo hasiel e manera mester ta. Dus esei eigenlijk ta e sekreto. Anto manera bo ta bisa nos a nos no a frei, nos a yega 1200 na e aña di Hawaii ku nos ta tin e kokolishinan ku ta ta e aña ku nos a sali grupo grupo di aña tambe. Anto e aña ta un aña ku atrobe sintimentonan hopi mixto pasobra bo ta wòrdu premiá despues di a pasa den un temporada di hopi strès pasobra tabata un di e añanan ku e trahe tabatin hopi detaye dor ku e kokolishinan e ta lòs lòs nan a bin anto nos mester a sinta pasa nan un pa un den e hilunan ku tabata forma e totalidat di e trahe. Anto bo ta pasa kokolishi, kokolishi ta keda zona, bo ta bai kas ta drumi ta soña ku e sonido di kokolishi. Bo ta bai laman, bo no ke mira kokolishi. Anto kasi kasi bo ta sinti. sinti manera, hey, mi no ta bai kaba, ke men Si, kokolishi no ta kaba den kaha. Kokolishi no ta kaba, hende ta bin, bo ta tuma paña. E tempu ei nos tabata na loke awor aki ta Corendon, segun mi tabata nos ultimo aña ku si tabata, si, Holiday Inn, ultimo aña ke tabata nos sede. Anto bo sa komo grupo tòg bo tin ku bisa wak, e mester keda leuk pa tur hende, no e miembronan so ku tur uiteindelijk aña nan paña na tempu i a disfrutá, pero pa nos komo team tambe. E no mester bira algu muchu tenso kaminda ku kasi kasi bo ta sinti ku Botsing etc mester kai den den e wega. Anto e bewust nos a disidí di redusí e kantidat di miembro. Anto ya awor aki mi ta kere nos ta purba di no bula 800, ounke awor aki nos ta pará na un tiki mas ku 800 si kaba pa loke ta e aña aki. Bo san ta haña hopi petishon por ehèmpel di di Hulanda pa hendenan ku ta bin abou ku ke bin join? Sí. Sí, sí. Hulanda ta sorprendé nos tur aña mas i mas paso e interes na di pa loke ta trata hendenan bibá na Hulanda ta krese tur aña di nobo. Tur tur aña di nobo. Despues tambe nan ta puntra bo ku òf nan ta puntra bo hey si mi dumi ku vise versa na Kòrsou mi mag usa e paña atrobe den zomerkarnaval paso tin grupo na Hulanda ku nos ta afiliá kuné pa loke ta zomerkarnaval. Dus si hende ta bin jump ku bewust ku vise versa na Kòrsou paso nan sa ku nan tin e oportunidat pa bolbe usa nan trahe. Durante di zomer carnaval. Anto ta un cierto parti di gastonan di Hulanda so bo ta paga adicional di ora Exactamente. pero usando mesun Sí, paño. correcto. Nos tin un deal anto e ora ei asina nos ta nos ta regl'é. Pero no di Hulanda so. Mi tin cu bisa cu nos tabatin un aña cu tabatin miembronan for di India. Aña pasa segun mi tabatin dies hende cu a bini for di Engeland. Dus un señora cu a Sera konosí ku Karnaval di Kòrsou, e no a bin Kòrsou nunka promé, pero dor di wak video etsetera el a haña interes, el a reach out na nos, anto e lo a hasi, mi no ta kòrda ku ta 45 òf ta 50 aña, e kier a paga pa dies amiga bin kana kuné den Karnaval di Kòrsou. Nan a bini ke men. Echt vice versa ta bisa ta extende su alanan di un manera increibel. Nos hendenan for di New York tambe, no papia mes di Boneiru, Aruba, Sint Maarten. Dus nos ta echt hopi contento e manera con, pasobra wak nos no ta sele pa vice versa. Aya afo uiteindelijk e no ta bay pa solamente vice versa, e ta bay pa e producto cu bo ta bende cu ta carnaval. Anto carnaval ta un di e pilarnan di economia di Corsou. Si bo mira cuanto turista ta bula bin pa bin wak Karnaval di Kòrsou. Dus e solo echo ku nos por yuda merkadiá esaki anto ku ta aportá na loke ku ta e ekonomia di Kòrsou pa nos e kaba ta un major accomplishment. No, hopi great. Hopi, hopi, hopi great. Nos ta kombersando ku Leticia Picus di Grupo di Karnaval Viceversa. By the way, no lubidá, e aviso kuminsá sali den korant kaba. Kòrda partisipá na e kampaña di Ken ta bira rei òf reina di tumba binti 24. Pa loke ta trata e aña aki, manera bo sa Extra tin algun aña caba ta organisando e campaña aki caminda cu bo tin chance pa bo yena formulario y bo scoge ken pa abo lo sali rey of reina di tumba 2024 y tambe e prome finalista. Bo ta yena bo nomber, bo adres, bo number di ID y tambe bo number di telefon y bo premio cu bo tin di chance di gana ta un pakete completo pa bay wak carnaval. Pa dies persona ku ta inkluí karni pa grill, biña, serbes, whisky, limonada, juice, koi pasa boska boka, enfin tur kos pa bo selebrá un dushi karnaval i e kampaña aki ta wòrdu di sponsor pa Best Buy i tambe Sultan Wholesale manera bo ta mirando riba pantaya ei. Nos ta ban pa un break komersial, ora ku nos stay back ban kuminsá papia over di Grupo Viceversa, e ambiente, músika, tur loke ku nan ta trese aserka pa di e forma ei nos selebrá Karnaval aki na Kòrsou. Den ambiente ku Louie Louie, tei back un djis. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, Be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S 21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa bosan. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Y nos stay back den den ambiente cu Louis Louis conversando cu Leticia Picas di Viceversa. Leticia, fuera di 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 e base di laga nos bisa dje grupo ku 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 bo tin ku ta sigui e grupo ku ta pega na e grupo, bo tin tambe fanatikonan di banda tambe ku ta join un grupo tanten ku e banda t'ei. E e e kon ta ki ambiente ei den bosan grupo? Sí, wak, e ta asina e ta aserka nos tambe, nos tambe ta eksperensh'é. Bo tin hendenan ku ta join bo grupo pa lealtat, hendenan ku ta join bo grupo paso nan sa ku nan ta haña un bon trato, trahe ta semper kla na tempu. Tin hendenan ku ta join bo grupo pa e echo ku nan tin hopi opshon pa skohe modèl, ke men nan ta ni wòri pa nos saka diseño paso nan sa ku nan ta kuminsá paga promé ku nan saka diseño, nos saka diseño paso nan sa ku nan ta haña algu, anto bo tin hendenan ku ta bini pa banda. Anto p'e ultimo añanan kaba Jens ta nos house band, anto e ta un pregunta ku ta bini kada bes di nobo serka sierto hendenan, nos tin Jens otro aña atrobe? Anto ya, esei ta e kaso e aña aki tambe naturalmente ku hendenan tin un par siman ta puntra mi tokante di nos line up pa loke ku ta Karnaval 2024. Sí, sí. Kuantu banda bosan ta bai kuné òf banda DJ? Kon e kombinashon di muzik pa e grupo ta? Ok, ta asina ku e aña aki, aña pasá si ku mi nos ta tin shete trailer ongeveer, pasobra nos ta bai semper. Total ku barku tur kos Si, ku ta den. si, pasobra nos ta bai ku banda, nos ta bai ku DJ, pasobra tin hende ku ta bisa bo no, nan no kier jump den e multitut di banda, nan ke bai tras di DJ, anto nos tin repeater tambe semper, tin hende ta bisa bo no, nan ke tende e banda si, pero nan ta bai ori tras di repeater, anto loke nos a ripará ta. Ku inkonsientemente e hendenan ta bezig ta bola tras di e repeater mas ku tras di e banda. Pasobra tur hende ta pensa tras di repeater ta mas trankil. Anto bo ta haña un akumulashon di hende e ora ei tras di e repeater. Ja, ami semper ta ta bou dje impreshon ku ta trae banda te kos ke men Sí, pero sta di hopi. manera e dion bo e tras mi ke ta ke men. E Un ta nan ke ta e kuestion, tras un ta bèrdat, pero. Un ta un ta un ta ke awor mi ta komprende ku oke bon ban einan mi ta chill mas trankil. Korekto. Rustig. Tin hende ta baila Sí. ban di bar tambe, pasobra Sí. segun nan Sí. nan mester keda manera den style manera mi rèk man e koe Exactamente. bebetí. A pesar ku mi tin di bisa ku nos tin tambe nos waiternan ku ta kana ku nan bar mobilnan, Sí, dus nos ta juist. sòru pa nos hendenan keda bon hidratá durante di henter e marcha, dus esei eigenlijk no ta ègt un punto. Bo pregunta mi sa ta un manera eigenlijk Bunita bo ta puntrando mi kiko ta nos line up dus yori mi ta pasa mes ora einan pasobra mi a read between the lines kaba. Sí. Manera bo mes por pensa y manera mi ta kere hopi hende ta pensa tambe nos tin naturalmente Jens e aña aki un bes mas como Sí, house un di band. nos house bandnan korekto. Ok. Nos di dos banda ta Hype ku tambe ta un banda un di nos house bandnan pasobra for di dia ku Hype a lanta nan a kana ku nos y ku Jens. E ultimo añanan nos no tabatin hype pa motibu ku nan mes no a bai karnaval, pero e aña aki nan ta bèk den karnaval di Kòrsou huntu ku nos. Anto finalmente mi tin di bisa bo ku bo tin suerte pasobra bo tin un primisia awenochi. Wara un rato, dame ba muziek, ba tur kos. Let me test sera mi mic. Ya e ora ei, ta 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 ta. Ta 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 Attention music. Kiko ta e cherry riba e bolo? E cherry riba e bolo, e sorpresa grandi ta ku un bes mas nos tin buleria riba djamars anochi huntu ku Visa Versa den kayanan di Kòrsou. Sí, esaki ta algu ku for di siman pasá vários hende ta puntra mi, nos tin buleria atrobe òf no? Nos tin nan atrobe òf no? Pero naturalmente mi no por divulgá nada promé ku mi haña outorisashon di Louchi, anto mi por bisa bo ku nos tin e ora e buleria un bes mas e aña aki huntu ku nos. Nos tin ku bisa ku aña pasá ta ta un éksito total i rotundo. Promé bes ku nos a traha ku nan, nan a keda enkantá, nos a keda enkantá ku nan, miembronan a keda enamorá. Rekete enkantá. Sí, dus e ta ta totally worth it pa nos purba ripití e aña aki, anto El a bai bon, dus e ora ei nos tin e honor di tin buleria un bes mas den karnaval di Kòrsou ku nos. Bosan ta haña bosan ku laga nos bisa karnavalistanan di Aruba ku una bes nan sa ku buleria ta ei tin e fanatikonan rasiá tambe di buleria na Aruba ku ta laga nos bisa paga un fee pa bin ku podisé nan trahe ku nan a partisipá kuné na karnaval na Aruba pa jump kuné mi? Sí, esei ta algu ku nos e ta un special ku nos a bèrdat inkorporá aña pasá. Ora ku nos a mak bekend ku buleria ta forma parti di nos line-up, nos a trese dos opshon. Ku sea bo ta paga un fee un tiki mas abou i bo ta haña e trahe di vise versa, pero bo ta hañ'el djaluna anochi, ban bisa dus no promé ku djadumingu, sí, djaluna anochi, enton bo ta jump djamarso komo ku bo kier dumi komo ku buleria ta huntu ku nos i tin e opshon pa e hendenan ku ta den un grupo di karnaval na Aruba pa nan bin ku nan trahe ku nan a usa e djadumingu durante di karnaval di Aruba pero kanando huntu ku nos anto atrobe na un preis mas redusí. Dus bèrdat e ta algu ku nos a introdusí aña aki anto mi ta kere ta algu ku nos lo bolbe hasi aña aki tambe. E e e reakshon pa ku esei? Hopi bon. E reakshon tabata hopi haltu. Nos mes no a spera pasobra ya E hende ta paga un fee un tiki mas abou, pero como cu ta dianan di carnaval bo mes sa prijs di estadia ke eseinan tur cos ta subi, Ta subi. pero e hendenan a pag'é, nos haña un They didn't mi no tin care. si, mi no tin e cantidad sigur for di cabes, pero nos tabata tin bon acogida for di Aruba tambe. Ora cu bo tin bandanan grandi, manera Gents, manera Buleria, e ta e ta exigi mas di bo como grupo pa bo parti di seguridad di bo bo participantenan con bo ta trata tog pa haci hendenan consciente pasobra mi ta kere bo ke reparti hendenan ma mi a keda sorprende awor y dor cu bo ta bisa mi cu tras di repeater tin hopi hende tog ta jump tras di dje pero Kon bosan ta manage e pida ei? Pasobra mi mi ta den grupo, mi tin mi tin gana di mira Rey, mi tin gana di mira kalke otro kantante ku ta kantando huntu ku Jazz òf den buleria, nò mi ta mi ta tin Rocco, tin kende, tin tòrno, mi mi ke ta tras dje banda, anto nos tur ocho shen no por bai, nos tur nuebe shen no por bai tras di dje. Kon kon bosan ta manage e repartishon? Tin un regla pa ku esei òf e partisipante ta gewoon feel free anto Tòg bo ta e repartishon. Kua ta ayu? Nos no por obligá niun hende kana den un sierto sekshon, behalve pa mi bai bèk e ora i djis kòrtiku riba e parti di nos trahenan. Nos tin esunnan ku ta individual, anto bo tin e general, bo tin e limitá. E limitá ta e miembronan ku ta bisti e trahe mesun kos ku esun general, pero sierto kolónan ta kambia. Anto bo tin esunnan individual ku ta ègt e trahenan manera ta palabra ta bisa individual, e personanan ku tin un diseño úniko. Nan ta te dilanti, Nan, toch? juist, nan ta te dilanti, anto ku nan bo ta spreek af ku, wak, ni maske ku e shoulderpiece grandi ku bo tin i bo kier bai bula baila meimei di e hendenan ku ta jump tras di gents, nos no por laga bo hasié, paso e ta stroba e otro personanan di jump manera nan ke, bo lo okashoná daño na bo trahe ku bo a paga un tiki basta sèn p'e. Dios sa ke trahe ta keda inte pa bo yega final i kana djamarse atrobe. Anto naturalmente bo ke lusi tòg? Fe ora bo tin un trahe asina bo kier lusi, ta p'esei bo ta bai individual. Dus pa nan nos ta krea un sekshon apart i nan tin un DJ spesial pa nan. Nos miembronan di general i di limitá sa tambe ku nan tambe no mag bai den e Krusa bai parti ei. dilanti, juist. Juist. Dus esei ta e úniko regla ku nos tin stipulá. Pa loke ta trata seguridat, tur aña nos tin un grupo basta grandi di. Security, anto nos ta repartié segun e kantidat di trailer, segun ku bo ta mira tambe a no awor aki tin mas tantu hende den tal sekshon, bo ta koordiná e ora ku e persona enkargá ku seguridat pa no manda un tiki mas refuerso den e sekshon ei, anto ya bo ta sié vooral tambe paso sierto kamindanan e públiko kant'i kaya ta bira asina loko ora ku gents ta pasa, ora buleria, ai pasa ora Voodoo buleria music. pasa. Sí, ora buleria pasa mi di no. E hendenan aki no ta parse mi hendenan ku ta baila buleria december den WTC pasobra ta manera ta prome bes nan ta mir'é. Pero mi por maginá pasobra e dushi tambe ta ku aña pasá bijvoorbeeld nos a mak mi buleria toka soka anto e hendenan ta ègt embrace e kos ei men lo bo pensa manera normal yu Kòrsou no ta road fire ku tumba ta nan kos pero ora buleria kambia e playlist Wak, e ta something else. Dus e ora souiso bo ke duna e miembronan e oportunidat di gosa di esaki. Dranghek e ultimo añanan souiso a yuda hopi tambe, ku ta yuda tene e publiko kanti kaya un tiki mas kontrolá, pero nos sa tambe ku nan ta hisa e kos ei sali, nos a mira nan bula over di dje, bula bin kai den e grupo. Dus ta di todo ta pasa. Anto ya, nos ta sòru semper si pa tin bon security, pasobra bo ta sinti ku e kos ta saliendo un tiki fi man, nan grijp in e ora ei mesora. Kon boso ta hasi pa ku e miembronan? Tin diferente organisashon ku ta organisá aktividatnan pa rekoudá fondo, rifa, tipo di kosnan asini. Seka boso tambe tin e partisipashon di e miembronan di grupo na e diferente, laga nos bisa, oportunidatnan pa risibí deskuento di grupo? Sí, Korekto, esaki ta kuadra. Nos tabatin aña pasá un lòt, anto nos no ta obligá e miembronan di bende. Bo ta gewoon splika nan ku oke, e lòt, e buki ta bal tantu, na momento ku bo bende un buki kompleto, tantu ta wòrdu deskontá for di bo trahe. Nos tin un miembro, e señora ki sin gaña ta bende Sigur un die sinku pa 20 buki di lòt, ke men praktikamente Wow. e señora, no, praktikamente no, e señora aki no ta paga. Ta su benta di karchi ta paga su trahe p'e. Pero esei ta un persona ku ta ègt haña e kos Un leuk. Pasobra ti, business, si, sí. tienda ta bisa bo no, nan no ta gusta kana pidi A ta bin hende sèn kumpra. aki. Juist, dus e Ah. mester siele. Anto, e ta un, e ta ègt algu ku nos ta purba tene kuenta kuné pa hendenan ku ègt kier hasié. Dus si hendenan ku ta bisa no, nan no ke bende lòt, anto ori tambe. No ta problema, e no ta wòrdu obligá na esaki. Ah, ok. Hopi great. Sí. Ki bosan tin pendiente pa wor ki pa ku bosan miembronan tin tin laga nos bisa get together ta keda organisá, tin ban topa na sede, tin dia ku ta laga nos bisa repasá reglanan di di grupo ke asina ei Sí. kon kon bosan ta preparando awor ki pa ku laga nos bisa Gran Marcha. Sí, Nos sede ta un ban topa tur dia, pasobra ta tur dia tin ambiente einan, tur dia ta nos Unda ta bosan have ta fun. awor aki? Nos ta situá den Barut Center, e edifisio hel di Barut tegenover di Tony Romas. Einan nos ta for di aña pasá kaba. For di aña pasá. Sí. Dus esei ta nos sede, einan nos ta traha riba trahe, apliká, entregá, inskripshon, reken af tur kos ta tuma lugá einanan. Nos tin pendiente un reunion general ku meestal nos ta hasi den e siman di karnaval kaminda ku nos ta splika tur kos, repasá reglanan un bes mas, splika e parti di konsumo, kon tur kos ta wòrdu repartí, over di transpòrt pa bai salida i na final bini bèk tambe na nos punto di enkuentro, Pasando repasá sòru atrobe p'esei line-up. tambe, Sí, i hende ta, laga nos bisa. Si ta na caminda bo ta splica na Baru Center ey, tin e parkeerplaatsnan, tin e tereno ey bandanan, parkeer Semper, eynan, sí, semper nos laga ta sòru, seguridad, kico ta, juist, ok. semper nos ta sòru pa bo tene un caminda central cu tin amplio parkeerplaats y nos ta sòru tambe berdad pa security, pa tur hende su auto keda bon cuida, anto e ora ey tin bus disponibel pa e miembronan. Nos ta pidi nan sí pa geef op trempan pa bo sa cuanto bus bo ta bestel, pa bo no bestel ni di mas ni di menos, pasobra esey ta poco laf. Si bijvoorbeeld Tres hende su geef op, anto a taba wo para ku shete hende ku ke bai, anto bo no tin sufisiente bus pa akapará nan. Òf di other way around, ku bo a bestel 12 bus, anto ta tres so bai yena. Pasobra finalmente e kompania di bus ta kobra bo. Juist. Sí, Nan ta kobra bo, esei sigur ta e kaso. Sí. Leticia, hopi great di tene tur e informashon aki di Viceversa pa bo kompartí nan ku nos. Mi ke join karnaval. M'a wak bo awe nochi durante di e podcast aki di Den Ambiente ku Louie Louie, anto mi ke join Carnaval awor aki. Bosan ta abri ainda pa acepta miembronan nobo of bosan bo cara bira serio? Luis, dikon esaki? M'a kaba explica bo ku nos ta limita. Dikon? Anto nan ta bisa mi awor den grupo e dianan aki ene nan ta kohiendo mi di mane hende loko ke mi wak bon ki bo ta bay bisa. Laga mi bisa bo asina aki, nos no ta tuma miembro. bai. Souiso ora un hende yega serka bo, bo ke lag'é sinti el e wèlkòm sí. Dus, dependé na ki momentu e yega, kon nos ta pará ku kosedó ku trahenan ku nos tin ku kaba di entregá, e ora e desishon ègt por wòrdu tumá. Tuma sinku miembro èkstra no ta hasi influensha si bo tin ocho shen miembro, un ehèmpel. Pero tuma 150 miembro awor aki no ta Sí, responsabel. no ta bai, juist. Dus e ta bai a base di Kuantu vraag bo haña den e último fase aki? Pasobra awor mi a menshoná tambe e loke ta line up di banda so, pero ainda tin un line up di artistanan invitá. Ok. Sí, ke men e line up no ta kompleto. Anto nos sa ku na momento ku bo saka eseinan tambe atrobe Tin hende ku ta loko traina ku ta bin. Ku ta bin. Riba dje bo tin tumba otro siman. Tin hende ta ora Tumbanan kuminsá toka òf nan mira festival di tumba mira ganadó e ora nan ta no mi no ke keda afó mi ke a kana ku un grupo anto e ora nan ta approach bo. Dus ban bisa den e komende twee weken ainda nos por tuma algun hende pero no hopi pasobra nos kier keda responsabel nos kier sòru pa tur hende tin nan trahe pa nan por bai karnaval trankil i pa nos tambe por drumi trankil pa nos por bai wak tiner parade Bai wak carnaval na banda di banda bou dus bo kier duna tur hende toch e espacio E pa bida de ultimo social. dianan nan ta nan por ta rustig. Anto nos tin tambe ainda un jump in pending cu ta shete di februari dus nos Ok. tin organisacionnan tambe mara rondó di esey dus naturalmente bo tin cu tene cuenta cu bo no por bai overbelast bo tin cu tuma hopi miembro awor aki si bo tin cu tambe atende jump in prome cu nos cana yega carnaval. Un pregunta ku semper a intrigá mi, nuebe shen hende, kuantu kosedó un grupo ta hasi uso di dje? Nos tin alrededor di seis kosedó. Nos ta, sí. Ta dje hopi paña pa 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 òf kada un ta kose un un tipo di trahe? Eksaktamente. E modelnan ta wòrdu repartí. Rondó di e kosedónan. Anto di mes tin sierto modelnan ku semper ta hala mas tantu atenshon. Anto ku esei bo ta haña bo hopi petishon p'e, anto e kisas bo ta laga dos kosedó atendé e modèl ei, anto e sobrá kosedónan e otro modèl. Bo tin e kosedónan ku ta atendé ke trahe limitá so. Anto bo tin kosedó tambe pa loke ku ta individual, ounke ku nos ta duna e personanan ku ta kana individual e oportunidat pa bini ku nan propio kosedó òf nan por approach nan propio kosedó, pero E diseño si ta wordo si hunto cu Emerson cu ta nos diseñador. Cu sa diseñador? Si. Sigur ami tin ami sa ami tin e feeling manera ta tiki cosedor si pa Nos e e cosedornan ta grandi ta wak. fabrica di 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 codesa di No, cosemento paso mester tin. no paso corda bon mi ta papia di seis seis cu nos ta apunta pero ora bo yega na e cas di esun e tin dos of tres hende mas sinta ta Ah, trape. ok, e tin Sí, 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 asistente e nan tin ke meni asistente, ora sí, asini sí, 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 asini sí, si sí. paso No, e tin amo asistente, e tin seis nan tin hende ku shen asistente. trahe. Ami No, mes nan tin tin un asistente. mi tin un señor ku ta kose pa gruponan di karnaval tambe ku ora mi tin di sea drecha kamisa of algu ke esei vooral den siman aki di tumba aki ora mi yega esei ke djena kas mi ta puntra no kon bo por? E di no ta bai fasil trankil no preokupa bo pero ki dia mi ta haya mi kamisa no no wari bo pasa mañana tardi bek. Mi, mi, mi ta kla, pero mi ta um, gewoon impresioná pa e, laat ons bisa, hende hopi bia no ta um, para ketu na kuantu um, hasimentu di negoshi tin rondó di un grupo di karnaval. No ta, Exactamente. no ta solamente e grupo, pero tin hopi hende tras di kortina Sí, sí. pa un grupo por move. Nos tin kosedónan ku um, despues di e promé aña di Covid ku no ta tin karnaval, a bai biba den eksterior. Pasobra ta e kos di ta nan pan. Nan ta traha hopi duru durante di e temporada di karnaval, anto esei ta loke nan ta usa komo entrada pa biba un tempu di dje, anto e resto di aña nan ta haña nan jòbnan chikí chikí chikí. Pero pa bo mira kon importante e ta, dus e ta un pilar di ekonomia sin mas. No, hopi great. Leticia, un placer di por a combersa cu bo. Danki, Mi ta Luis. sumamente contento cu bosan a acepta e invitacion pa bini pa comparti cu nos tambe algo di e grupo di Carnaval Vice Versa y cu nos a haña awe tambe e confirmacion cu Buleria t'ey pa marcha di Yes. despedida y mi ta spera sinceramente tur clase di exito pa bosan pa loke ta trata e organisacion mes, pa loke ta trata Carnaval 2024, anto Mas añanan ku tin pa bai. Thanks. Sigur ku si. Danki na bo pa duna nos e oportunidat pa por tòg duna un tiki mas informashon tokante di Visa Versa i kon nos ta pará awor aki pa loke ta Karnaval 2024. Enjoy di temporada di carnaval ke aña ki ta cortico esey ta e unico cos cu ta un tiki jammer e dianan ta bula bay un bes anto ya nos ta spera di por sigui conta cu bo sosten y di bo programa pa loke ta grupo di carnaval vice versa pa cada un chens cu nos haya di comparti cu e personanan cu ta sigui bo nos por haci esaki. No, sigur esey sa cu portanan ta abri awor ki porta di estudio ta cera Ta si cera. pero portanan ta abri pa di e forma cu san por join. Thank you Danki. very much. Nos a kombersá ku Leticia Picus di Grupo di Karnaval Viceversa. Nan a kompartí basta informashon ku nos. Batende tambe kiko ta bo por spera pa loke ta trata e grupo. E grupo tambe su agrupashonnan musikal di DJ-nan ku ta bai kompañ'é. Loke ta pendiente ainda ta e artistanan invitá ku ta bin forma parti di e grupo. Ban pa un break komersial ora ku nos stay bek nos tin mas pa bo den edishon djawe di Den Ambiente ku Louie Louie. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Mm, sei ta pabo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisosan. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Y nos ta back den nos programa awe nochi despues di a conversa cu Leticia Picus di Viceversa. Grady por a tuma nota naturalmente di di con grupo di carnaval ta ta drei. Nos a papia siman pasa tambe hunto cu Quincy y esey ta e intencion pa tur siman nos por invita un grupo anterior pa bo ser conoci un tiki mas tanto cu nan. No lubida riba e tremendo campaña cu tin di Extra Ken ta bira rey of reina di Tumba 2024. E oportunidad unico pa bo participa ta gratis e ta. Bo ta kumpra bo korant, bo tin e formulario ku tin den e aviso, bo ta kòrta e kupòn ku tin meimei, bo ta yena ken ta rei òf reina di tumba i tambe ken ta e promé finalista, fuera dje esei tambe bo tin e ora ei bo detayenan personal ku bo tin di yena i e premio. Ku bo ta gana ta ta un pakete kompleto pa bai wak karnaval pa dies persona ku ta inkluí karni pa grill, biña, serbes, whisky, limonada, juice, koi pasa boka, enfin tur kos pa bo selebrá un dushi karnaval. E tremendo kampaña aki ta di sponsor pa Best Buy Supermarket i tambe Sultan Wholesale ku ta perkurá pa abo risibí tur e premio aki si bo resultá e ganadó di e kampaña. Naturalmente si tin mas ku un persona ku tin e kontesta korekto pa loke ta trata e kampaña aki e rifa ta wòrdu hasi entre nan. I loke ku nos a eksperensiá durante e último añanan ta ku tòg bastante hende ta yega ku e kombinashon perfekto. Bo ta mira tambe ku tin sierto hendenan ku ta sinta hunga ora ku nan tin nan, laga nos bisa, nan tòp tres òf nan tòp sinku ku ta bira un wega e ora di e nòmbernan pa wak kon e fórmula ta kai den otro i ku nan ta gana. Esei pues e campaña. Danki naturalmente na nos sponsornan tambe cu ta Oficina di Turismo, Flow Business, Funmiles, Nagico, Curinde y tambe Cyrell Aesthetics cu tambe ta percura pa nos por produci y presenta e programa di Den Ambiente cu Louie Louie durante di temporada di Carnaval. Corda bon tur dia anochi Entre djaluna pa djabièrnè, entre shete or pa ocho or djanochi, nos t'ei pa nos duna bo i trese na bo tambe informashon karnavalesko pa loke ta trata e nos karnaval di Kòrsou. Tin un entrevista ku mi a hasi djadumingu ku ta un sumamente interesante i ku ta importante pa nos dediká atenshon na dje. Nos a kombersá ku Ravelo Antoine. Bo tabata sa ku Ravelo ta areglista di Sinku tumba ganadó durante di Festival di Tumba, nos a papia ku nele i e ta duna nos su komentario riba preguntanan ku nos a hasié djadumingu último i durante di inskripshon di Tumba binti 24. Ravelo bon tardi, Tumba binti 24, bo kara no ta un kara deskonosí pa Festival di Tumba. Ban start na kuantu aña bo tin kaba partisipando den areglo? Basta un ratu, tempu no sta yòn. Tempu no tabata yòn. Luis, bon tardi, saludo pa tur televidente, oyentenan. Nos a kuminsá awe, mi ta rekordá 30 aña pasá ku mi a bin inskribí mi promé tumba, diecinuebe 94. Esei tabata kua tumba e tempu ei? Esei tabata Karnaval ba yega ku Angie Schonewolf, la banda Super Jumbo. Ok. Awor aki, 30 aña despues, kuantu título pa loke ta trata e parti di areglo? Título di korona mi tin sinku. Mi a hasi Hendrik de Windt aña 2000, Dale Clave, despues nos ta tin e tres Fali Lorenz-nan un trae otro enana, 2003, kuater i sinku ku anto kaba nos hasi Irving Luviano, 2018 ku Darwin Sende Sende, korekto. Sinku korona, anto naturalmente e otro premio, no areglo si nos tin hopi hopi hopi, sigur sigur, nos ta hasi hopi kos, si, great. E desaroyo di tumba kompará for di 30 aña pasá biniendo awor aki, kiko pa abo ta ta laga nos bisa ta puntonan di atenshon ku bo ta bisa tumba ta ta laga nos bisa ta desaroyando anto ku bo mester tene kuenta kuné ku laga nos bisa fuera di lo básiko puntonan èkstra ku hende mester paga tinu riba dje. Ok, tumba naturalmente mi a bisa mi tin 30 aña ta bezig ku tumba, dus mi a mira tòg wèl basta kos pasa no, anto hopi kambio, hopi desaroyo. Mi ta kere ku bo no por bai kontra desaroyonan, ke men di bo tin ku gewoon sigui bai. Bon, pa loke ta trata nos ku ta traha muzik, areglá, bo tin ku tene kuenta ku tin hopi desaroyo, hopi flownan nobo di muzik, influenshanan di hobennan den den e festival. Ta nifiká ku bo mester keda eigentlik up to date ku loke ta pasa, si no bo ta gewoon bo ta uit, game over. Bo comprende ke men dus anto ami ta kere den den huntu huntu basa kon mi ku Melvis pa nos por logra hasi kosnan ke mi no ami nunka tin problema pa join un hende ey yuda mi ku idea basa ta yong great ay ke mes nos hasia anto mi ta helemaal oke ku esey puntonan otro di atencion ya atrobe e kos ta a krese el a bira un kos hopi grandi hopi kostoso. Pa participa den e festival anto esey ta un dje konan ku ya lamentablemente bo tin ku tene kuenta kuné. Bo komo si no bo poña bo ku natural sorpresanan ku bo no por make it bo komo dus e kos ta e ta un dure grap. Dure grap bo tin bo tin bo gastunan mará na e E partisipashon anto bo tin ku ègt tene kuenta kuné, si no e ta bira kasi undoable. Entonces esei ta konan ku bo tin ku tene kuenta kuné, anto ya, mi spera ku e festival a sigui dura, p'esei mi ami ta duna mi aporte sigur tambe na Tumba Hubenil, ayer anochi mes ta tin tres areglo tambe, pasobra mester tin e desaroyo ei tambe. E mester bin djibou, correct, e mester sigui bin, e mester sigui bin flow, hobennan, mi ta contento di mira ku tin hopi interes, hopi calidad tantu di composicion, di compositornan hoben, ayer mes un Virgil ku un areglo di Rutsel. Ku ku ta tremendo areglo. Bo ta mira hopi e banda di hobennan voy guia di directora Nadiane Martina hopi bon trabou. Ke meni tremendo tremendo ke meni esei ta bunita pasobra bo ta mira ku tin futuro pa loke ta trata. Si correcto. Pasobra nos no ta ei pa semper si Luis ke op un gegeven moment nos tin ku bisa ok e ta bon. Pero tanten natural ku nos ta nos por hasi trabou nos ta deliver anto nos ta sigui bai si nomber di Dios. Zonido algo nobo pa binti 24 un instrument ku no a yega tende den tumba antes a hinka bongo den tumba hinka diferente tipo di instrument kiko ta e laga nos bisa kick it up a notch ku Ravelo Kick it up a tin notch. prepara No, pa nos ta binti bai 24. divulga otro kos natural ke bai ta bai tin kos ta bai tin kos. Claro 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 pasobra atrobe loke nos ta papia bo tin ku sigui inova pasobra kos nobo hendenan ke mira tòg kos nobo etcetera bo ta den un grupo di hoben den kaso ki bo tin un tumba ku Jens un tumba ku Icons ke men ki ta pasa bo bo no bo tin ku deliver e kos ku ta verwagt di bo i e banda tin bo tin ku hasi kos pa nan tambe e great esei ta un punto importante no wak toka un tumba pa bo djis pa hasibi fabor di kompaña e kantante no. E banda mester ta sinti e tumba, nan mester haña kos great, nan mester dushi, anto nan ta tok'é pa bo manera mester ta. Bo ta haña un bon produkto na final. Tur klase di éksito Ravelo ku bo areglo nan e aki, anto nos ta topa den siman i tumba. Danki, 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 anto bo mester. Nos ta keda pidi, keda pendiente. Bon, thanks. Thank you. Tremendo e kombersashon ku Ravelo Antoine pa loke ta trata inskripshon di Festival di Tumba. Otro di e kantantenan ku nos a kombersá kuné ta e hóben Talisa Llano. Talisa ta desaroyando sumamente bon pa loke ta trata su partisipashon den Festival di Tumba i e tambe ta kompartí su pensamentunan i e oportunidat úniko pa e huntu ku su tata Irving Louis Llano partisipá den Festival di Tumba ku mesun banda. Ban skuch'é! Talisa Jana bon tardi. Bon tardi. Bo ta logrando algu ku otronan no a logra i awor e tata tabata masha kontentu mes ku e ta hañando e chèns pa e aki bai kompetí huntu ku su yu ku mesun banda. Den pasado esei a yega di sosodé pero ku diferente banda. Kiko e feeling ta? Kiko e idea tabata tras di Tata ban ku mio. Eigenlijk bo sa e no tabata planea. Ta diripiente toevallig Icons of Axel a disidi ku nos ta bai ku Icons e aña aki nos a tuma e desishon ku nos ta bai ku Icons. Anto despues den ultimo momentonan mi tata mira ku mi tata tambe ta disidi di bai ku Icons. Anto e ta algu ku a pasa diripiente pero tòg algu ku mi ta tuma ku brasa abrí pasobra e ta hopi great. Na ensayonan awor aki mi tata lo tin mas frekuente kompará ku e otro añanan pasobra tambe ta forma parti di e banda. Dus nos ta bai ta mas huntu, mi por haña mas tips tambe. Anto e ta bai ta un momento inolvidabel, anto un eksperensia diferente kompará ku tur e otro añanan. Bo ta partisipando e aña aki ku Axel Piquero komo kompositor i areglista. Kon bo ta eksperensiando e trahamentu huntu ku e? Ta mi di tres aña ku mi ta bai ku Axel, anto mi por bisa ku mi ta hopi satisfecho. E ta un hende ku ta traha serio, anto semper su ideanan ta apart. Dus semper mi ta keda satisfecho ku loke e ta krea bin dilanti kuné, anto mi ta keda gewoon enkantá kon e manera aki ta bini ku diferente idea out of the box, anto ku ta bin pa sorprende e públiko. Pasobra tur aña di nobo nos e pueblo ta verwagt algu great den nos kultura, den nos tuma, pero tòg diferente. Anto e aña aki tambe ta un aña mesun kos ku nos a bin trese algu sumamente diferente pa boso, pero tòg ku ta na nivel di e tuma ku semper nos a kustumbrá kuné. Bo komposishon dje aña aki, ki ta titulo di esaki? E titulo dje komposishon di aña aki ta Rosa Sa. Rosa Sa. Rosa Sa. Rosa ta un señora. Un señora, un personahe, enton mas despues ora boso tende tuma boso lo skucha tiki mas di dje. Djis pa bo sa, Rosa ta nomber di mi mama defunto ke ben tur klas éxito. No, danki, danki. Den ambiente cu Louie Louie ta continuando despues di a scucha Talisa Llano nos ta ban pa otro agrupacion musical. ku tambe ta partisipando den Festival di Tumba 2024 ta Highway Band. I nan kantante, laga nos bisa, prinsipal dje banda, Roald Balentin, ta un di e tumberonan eksitoso durante di e último añanan partisipando den Festival di Tumba. Ban tende su entrevista ku nos a sostené kuné djadumingu último. Rowie, Festival di Tumba, Highway Band, ban kuminsá promé ku e banda. Kuantu tumba boso ta bai kompañá den 2024? Bon, aki nos ta bai ku tres komposishon. Tres komposishon, ken ta e kantantenan? Nos tin Cristalin Corasol, Tico Libiey, anto mi mes persona tambe. Pa e banda, ki esaki ta nifiká? Boso ta stòp ku boso a toká nan gewoon normal ku boso tin pa e temporada aki pa dediká boso mes kompleto na tumba? No, úniko kos ku nos ta hasi ta por ta nos ta evaluá kua si kua no nos ta tuma, pero manera e siman ku ta bin aki nos tin tres toká. Pero nos a sòru di kuminsá tren pan, ya e ora bo sa bo tin e preshon di e e nos no por toka pasobra nos tin tren. Dus tin toká anto tin training intensief tambe. Sí. Bon. Pa Highway Band komo komo banda ku ta toka normal ku keyboard bosan tin dos supladó tambe segun mi huntu ku banda tòg òf un? No, keyboard so nos tin. Keyboard so bosan tin. E refuerso ku bras, e invershon, ki peso e kos ei tin riba bosan partisipashon? Bon, bo sa nos ta nos ta nos ta hasi bon negoshi henter aña. Pa nos por hasi un invershon responsabel, anto pa nos por trese bras for Venezuela, anto pa nos duna un bon prestashon. E mene asina nos ta hasi. Alright. Ban awor pa Roald mes. Kuantu komposishon bo tin aki den Festival di Tumba? Aki mi tin dos. Si. Tin mi mes, anto m'a skibi pa Nenny tambe, Nenny Domacassé. Nenny Domacassé. Si. Bo komposishon, bo titulo di bo tumba, Ken ta areglista? Areglista ta Axel Piquero, anto mi mi komposishon ta Aden ta konta. Never change a winning team. Never change a winning team. Ok, pa loke ta trata bo otro dos kantantenan, Tico Olivier ku tumba di ken, ki informashon bo por duna nos? Si, Tico ta bai ku su mes komposishon, segun mi riba e pasarela. Anto nos ta bai ku Cresselin Corasol tambe, e tin komposishon di Pikachu, Marvin Snijders. Marvin Snijders. Si. Areglo di? Areglo di Tito de Palm. Tito de Palm. Si. Ok. Tur klase éksito. Hopi danki. So. Esei pues tabata e kombersashon ku nos a sostené tambe ku Roald Balentin. Pa loke ta trata e sobrá di e siman aki, nos ta bai perkurá naturalmente pa bo por haña algun otro dje entrevistanan kòrtiku tambe ku nos ta tin ku algun di e kantantenan. Keda pendiente pa djabièrnè awor tambe e tremendo happy hour ku nos ta bai tin ku den den ambiente ku Louie Louie. Nos lo ta bibo for di Curaçao Festival Center pa duna bo naturalmente tambe informashon kon sta ta sta kon tur kos ta kanando pa loke ta trata Festival di Tumba 2024. Papiando di ensayonan, papiando di Highway Band pasobra ta net ora mo a Crowal te mo a bira kòrda riba e pita aki tambe awe e grupo mas grandi di supladónan ku ta biniendo for di Venezuela pa reforsá e diferente agrupashonnan musikal a yega Kòrsou. Riba pantaya nos ta mira un grupo di segun mi ta mas o menos algu mas ku diesdos músiko ku a yega awe parti mainta ku buelo for di Caracas Venezuela huntu ku nan tambe Albani Castro ku ta e laga nos bisa un dje koordinadó pa loke ta trata e supladónan na Venezuela ta un tremendo areglista ku ta na Kòrsou i e den kolaborashon ku Giovanni Atalita di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou ta nan ta koordiná henter e moveshon di e supladónan pa loke ta trata e aña aki, manera Giovanni a splika djadumingu último ei. E intenshon ta ku bo ta nan ta yuda di e forma ku nan ta hasiendo e aña aki ku diferente agrupashon musikal ku no por a finansiá Tòg ta wòrdu yudá di un òf otro forma dor di trese e músikonan aki den forma di grupo i nan ta repartí nan yori pa e diferente agrupashonnan musikal i di loke ku tabata tin te ku djadumingu ei ta diesocho tumba e músikonan aki ora ku nan wòrdu repartí ta bai kompañá durante di Festival di Tumba riba e nochinan preliminar. Esei tabata ta e ultimo informashon ku nos kier a kompartí ku bo awe riba e nochi aki. Nos yega ya e orario di ocho or djanochi. Pa nos tabata un plaser di por a kompañá bo un bia mas den otro edishon di Den Ambiente ku Luwi Luwi. Mañan nos t'ei na mesun orario, shete or djanochi, pa di forma nos kompartí ku bo. Mas informashon di karnaval, nos reportahe ku nos tin nan, diferente reportahe ku nos ta hasi durante di dianan di awe i mañan durante dia, pa di e forma ei pa anochi nos kompartí esakinan ku bo. Tabata un plaser! Sigui nos, naturalmente riba e página di Facebook di Korant Extra, Extra Curaçao, riba Facebook i tambe riba YouTube, pa di e forma bo keda bon informá di tur loke ta trata Karnaval di Kòrsou. Tabata un placer shownan, felis anochi e te mañan cu Dios ke.